بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Añárar hodún Rohingya zator bái boináin ókkole de asé, héndilla UN Assembly mazé ar bibinno media mazé Rakhine State buli hoiyére yián lokob kiyólla dedde. E lokob yiánottú kiyólla firi nuaiyér Arakan State buli hoiyére, inor mutallek de asé, onorar mutu kessú hotá rakomor. Bismillahir Rahmanir Rahim. ARSA Youth Union Mojlisor mar kabil dustó ahbab, mar tamam mozlum Rohingya zati, mar ma bab báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zibá niki zalem Buddhist Mog bagi terrorist AA asé, ibá de asé Arakan Army buli hoi duniyar muúntu lokob ibá loi kára óiye. Tóile eçé bútore añárar hodún Rohingya zator bái boináin de asé héndilla UN Assembly lóti Al Jazeera foijjonto, BBC News ot, héndilla bibinno media mazé Rakhine State buli hoiyére hodún tará ezahar gorédde hár thaimor mazé, inor mazé beca beci boro boro dukko ókkol lager ar beci cekayetor sáte aziyar boyes loi onorar muúntu házir óiyum. Héndilla báiyain de asé news banaiyar de asé fura koumore fúniba, ze tará niki Rakhine State buli hoiyére aijjó lokob lor. Báiyain hín, boináin híne de asé firi aibolla, agami hálotor mazé Arakan State buli hoiyére de asé, e hotáre de asé ezahar goríbolla, Arakan State or mazé zulum háiye de, zulum goijjé de, genocide goijjé de, añárar Rohingyar zonom Arakan State or bacinda de, endilla buli hoiyére de asé ezahar goríbolla kessú hotáre rakí zomor. Tóile eçé búl ódde óito gile maf gorí diba. Tóile Nemoingga onor bade de asé Mema Nainge buli hoiyére de asé, yiánore lokob di, yián de asé yar age accíl de Borma. Tóile Bormar mazé ziyán niki Arakan State buli hoiyére accíl, yián Tamaingor mazé asé Arakan State buli hoiyére. Yián Rakhine State buli hoiyére no, héndilla añárar foddadar addadar hálotor mazé Rohingya, Arakan State or Rohingya buli hoiyére de asé, héndilla Tamaing ókkolor mazé de asé leká asé. Tóile yiánolla ei Mog bagi, Mog zonom, zalem Buddhist, ibáye zane de ki, Arakanor zobin híyan, Arakan de híyan, Arakan hoó de híyan, Rohingya de híyan. Tóile aziya tará Mogor bolbala onor babujude tará de asé Rakhine State buli hoi diye, tarár koumi lokob loiyére de asé tará Rakhine State buli hoiyére diye de yiánor de asé hálotor de asé hítara zani fariyére goijjé de. Tóile e Mog bagi hoó de ibá Arakan State buli hoi diye de kiyólla? Tóile yián ekkán fura duniyaittú de asé support faibolla. Arakan hoó de híyan, Arakan State de híyan de asé duniyar dottor mazé asé de híyan, Bormar mazé de asé yián ekkán Arakan Prene buli hoiyére de asé leká asé de hétolla, yiánore de asé Arakan State buli hoiyére de asé, Arakan Army buli hoiyére de asé, tará lokob híbare diye de. Tóile eçé hodún añárar Rohingya bái boináin de asé, héndilla boro boro elomdar ókkol, héndilla UN Assembly mazé, héndilla Al Jazeera mazé, héndilla de asé BBC News mazé, héndilla bibinno NGO ókkolor hálotor mazé, media ókkolor mazé ítara de asé ki gorér, Rakhine State buli hoiyére tará nize baze de asé ezahar gorér. Tóile añí buzí de ítarare, ítara nizore nize no sine, tará mon mani hodún elom foijjé de, elomottú de asé tará de asé kessú koumor hálotor mazé kessú bála aiyér, kessú bura aiyér de, buragan añáralla sottó bura boni zargói de yiánor de asé dahái diya zadde. Ze onora bálai gorór, lekin onora nizore nize de asé elomore buzí no fariyére de asé endilla munkiya di Rohingyar hamore gorí zorgói falla, yiánore buzáito somodde mor hotá óilde. Tóile mor maa boináin ókkol ziín niki Ma Wai Wai Nure dole yare hoití. Ma Wai Wai Nu, tuñí yó de asé Rakhine State buli hoiyére hámic kom ezahar goró. Héndilla aró báiyain ókkol onorár nam dóri ar no hoóir, tóile onorá báiyain diyó de asé Rakhine State buli hoiyére de asé honottót zikir no goríba, hár uggúa hon, ze honó onorár dase héndilla program táke, e programor mazé onora dase Rakhine State buli ar honóttor mazé no lekólla añí yián dase request gorír. Kiyá Arkanor zobin, Arkan State, Rohingya koumor state yián, Rohingya koumor dase zobin. Rohingya koumor zobin de hétolla yián dase Arkan State, Arkan State ottún dase Rohingya koumor nosol dase, foillé de nosol dase aiccé de. Tóile hétolla tamam mozlum Rohingya zati añára bekkúne Arkan State buli hoiyére dase yiánoré dase ezahar gorí, duniyai zane híyan Arkan State de híyan. Eçé noiya gorí zibá, ziyán niki Newaingar halotor mazé Myanmar nenge aiccé, Rakhine Peni banaiyé, Rakhine State buli hoi banaiyé, tóile yiánor mazé dase mabala bit bata. Tóile acá gorí de mor hotá buzor, onora bái ende dase age zaiyére dase e hotáran zikir no goríba fori. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Giyói de háliya eggúa zibá niki Merullar bái ende dase waz fora diyé Merullar nojuwan ókkole, macállah. Zetuggún nojuwan ókkol dekílam, Allah, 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 alhamdulillah. Direct suk báñgiyar uore fán endilla lalos lagi mottún. Alhamdulillah, edún Rohingya tún nojuwan, edún manúic asé de niya. Kintu zodi tin borak gorí ek borak zodi añára Arkanolla toiyar óitam, bana laçí loi loi zai zai baijja baijja fúra félai faitam bála Mok inore. Ar de edún, añára zedún Rohingyar nojuwan ókkol dekír, edún nojuwan de, edún Mok de nái falla Arkan State or mazé, Arkan Penir mazé edún Mok de nái falla, añárattú refugee camp or mazé zedún nojuwan ókkol dahá zar, macállah, alhamdulillah. Tóile añárar Bangladecor fúzure ziyán niki waz goijjé, wazor mazé onorare endilla kessú mesal diyare dase, masaito zar mora de, góror bútore tákar mora loiyare endilla buzáiye, buzái añárar sóiyi sóic faham loiyare añára Arkanor zobinor mazé cóhid bonibólla buli kucíc gorim buli acá gorí. Allah Rabbul Izzote mui edde onora hár fottí eggúa Rohingya zatore, hár fottí eggúa Rohingya zatore nizor jan loiyare dase Arkanor zobinot cóhid óibar toufik ata gorouk. Amin ya Rabbul Alamin. Hár fottí zone kucíc iyanot tákiyum de, añára jane male dase Arkanor zobinore sazaibolla hás torfor añárar nizor rokto di Arkanor zobinore saza foredde iyanor hókkanore añára adai gorim buli acá gorí. Allah Rabbul Alamine mui edde onorattú saádde Arkanor zobinore añára nize rokto diyare, añára nizor jan diyare sazin goríbolla Allaye dase mui edde onorattú iyan saádde. Bos, añárar bútore iyan ekzonor ekzonor kutai, ekzonor ekzonor tokkalla buli, añára dase beca beci zulumot zargói de, ekzonor ekzonor tokkai, ekzonor ekzonor kutai, inore dase endilla nasaiyare, inore dase endilla añára tokkare nasaiyare, ekzonolla ekzonor kutaire no goriyare, añára dase Arkanor zobinor jahatolla hár fottí eggúa Rohingya zat toiyar óiyum buli acá gorír. Allah Rabbul Alamine añára hár fottí eggúa Rohingya zatore zeto dhilla torika mazé fari, eto dhilla torika loiyare Arkanor zobinore sazaibolla kucíc gorim buli acá gorír. Allah Subhanahu wa Taalaye añára hár eggúa mozlum Rohingya zatore Arkanor zobinore nizor nizor rokto diyare sazaibar toufik ata gorouk. Amin ya Rabbul Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.